lungning daina tat patmei saikam swna khatni guang tangclou bammei kaguay ta di hei neihlana saengthuan riu e. Asei kum 2025 khou hei kathumh tangmei tuang conference hei tabui zaeng khou rui nai tuang cho twpui ganv khou hei nzianmei guay thiu le. Lau taanvmei nunc rui na, taw hei lau daw pui ganv kei puni the. Lau daw ni khou hei kaniw tabui sw cho, lau puk lau tat ni khou hei, lau phu lana lau daw ni khou hei, kaniw baeng karu e. Baeng karu ting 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 lou ta ki, ngaw thu thau bammei tan kamei thing puni, mbuaimei thing puni, mei tei di hei huna gay bau lana ki lau daw kan e. Mei tei kumna chabuan nunc thiu le, sei kathumh tangmei tuang conference rui na, aniu ta kabaimei thu, aniu nina, mei taw ga khou hei guangna kathumh ta khang, nui tuang spiritually, nui tuang bumaengh luan khou hei, khatni lung luan khou hei, ram twmei na luan khou hei guangna karu ta khang sa hei guang dungc bampui tuang the. Heikumbi zaeng khou rui na nang baeng, nang baeng, nang phu, nang baeng tei karu tuk sw u. Karu tuk e thei, lau daw pwkhou, maan gana daw luai zaymei ta kumna, Christian chabuanna khat sw lana, nang rui lungc pat nimei khou hei asei hei aniu tuang dinhpouc guay rui na dinc kei puni, hei guay tei thei laa suina laa lana lung luan khou dinc thuimei, luan kathumh tangmei tuang conference sw tu tho twna, meic guay na ta saengthuan riumei laa sa khou swna, duina khang swna karianmei tuang the. Gay ding e, kathumh luan tangmei tuang conference hei pian ding the, Ravguangc la ni laalou ding the, kathok hit ping dingna tat de kani the, neihloumei rui padingna twmei chwnna ti hei, kahowmei khou rui luaimei khan nganvna nai bam khou du tho twmei khou, duina khang swna, saengthuan riu lun mik swna salou tuang the, meic guayna ta kingchuina kinglumna daina thuan khou the. Thank you all.